Aba bahlali bakhyola ngelithi amatyotyombe wabo akumhlaba omncinci obeka ubomi babo esichengeni xa kunoqhambuka umlilo wequbuliso. Ukunobangela sithathe umhlaba ngengane apha. Lo mhlaba udala ulehlobo kungekho nto yenziwayo kuwo. Abantu balapha bayasokola, bahlala ematyotyombeni axineneyo. Abanye babo bathi ukuhlala kwindawo eyeyabo izawunceda ekubeni bangatyatyulwa ziinkonzo zikamasipala ngokwasepokothweni. Kunezi rates ziphinde zisibetha xa sihlele phaya ezilokishini. Yabo, at least apha usakwazi noko sakwazi uspenda lesser than expected. Masipala wesixeko iBuffalo uthi umnikazi mhlaba ke sele ewuse ezinkundleni lo mba. We condemn what is taking place in the strongest possible terms. I think grabbing land illegally is wrong. I think from our side of the metro, even though that is private land, the owner have obtained a court interdict of which we are a respondent. And as part of that process, we do have part of our law enforcement to assist. Noba abantu bayachithwa apha. You make sure uba abantu bayakha. Into esifunayo thina le ndawo mayibe indawo ezawuhlala abantu. Masipala utsho esithi akukho namnye kwaba bahlali oweza ngaphambili esithi ungudinga indawo. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMonti.